No todas las placas antirronquido son iguales. Déjame hacerte comparativo entre una de venta libre y RonquiStop. Cuando te diga por venta libre viene con una medida estándar. ¿Crees que esto puede ser funcional para ti? RonquiStop está diseñado sobre la medida de tus dientes. La calidad de sus materiales permite una durabilidad de 5 años. No todas las placas antirronquido son para todos los pacientes. Primero debes asistir a una cita de valoración con un odontólogo especialista en medicina dental del sueño. Si no te ajusta a dónde vas a ir, perdiste el dinero. En la clínica tienes el acompañamiento del odontólogo que te va a ayudar en el ajuste y adaptación. No dejes tu salud en manos del internet. Permite ser evaluado previamente por una cita de valoración e identificar si esta terapia de tratamiento es indicada. No te dejes engañar, en la Clínica Santa Lucina te podemos ayudar.